Бүгүн биһи бу ыалдьыттыы кэлэн олоробут Маймаҕа олохтооҕо тыыл үлэ ветераныгар Софья Григорьевна Павлова кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Софья Григорьевна, бэйэҥ тускунан кэпсии түһэриҥ буоллар, эн хаһан ханна төрөөбүккүнүй, туох олоҕу олорон кэллиҥ, тугу үлэлээбиккиний, саас-сааһынан кэпсээ эрэ, баһаалыста. Мин Ойун ууһа диэн Куонай сэлиэнньэтигэр төрөөбүт үһүбүн. Түөрт саастаах оҕо эрдэхпинэ ийэбин былыр ол дойдуга аҕам төрдө убайа, бииргэ төрөөбүт убайа Куолуһут атыыһыт диэн баар үһү. Ол хамнасыта Бүлүү киһитэ ол дойдуга Куорунайга сиэмэ үүммэт үһү, аҕам бу дойдуга сиэмэ була киирбитин кэннэ ол хамначчыт киһи, Куолуһут хамначчыта уоран барбыт. Инньэ гынан манна 1900 хас диэххэ сөбүй 20 Түөттээх буолуом арааһа. 19. Сүүрбэ үс сыл диэки буолар буоллар. 23 сыллаах диэки түөрт саастаахпар маны миигин сүгэн уонна икки убайдаахпын ону батыһыннаран будайдыга. Бырааты урут киирэн олохсуйбут үһү Павлов Алексей Андреевич диэн, Баһаатап Букка диэн. Олорго сөрөнөн манна киирэн бу Хатырыкка мин кыра сааһым, оҕо сааһым Хатырык нэһилиэгэр ааспыта. Хас кылаас үөрэхтээххиний, ханна үөрэммиккиний? Иккис кылаас. Аан маҥнайгытын чэ ким ити эһэппит курдук Маша дьиэтигэр ааҕыы букваны билбитим. Онтон ити улахан оскуолаҕа эмиэ олоро сылдьыбытым. Үһүс сылбан ол аҕам өлөн аҕалан уурайбытым. Онтон ол бастакы колхозтарга саҕана ол бастакы колхозтар ааттара ким диэн этилэр ону өйдүүгүн да? Бастакы колхоз диэн Кэскэйдээн диэн онно мин кыра буолла. Мээнэ туолга Кэһэр диэн. Аа, кэһэр хатырыкка. Ол ол саҕана ол мин аҕам онно син былыргы туох баар быһыылаата ыалга саһаан кэрдэн бу баччаларга сайынын була сир солоон бурдук сирин солоон иҥиннээн ыалга ол икки ынахпытын көрдөрөн онон тим биһигини улаатыннартаабыт. Кинилэр үлэлэрин кини үлэлээн биһи хаһаайыстыбабытын ити Маарыйакааннаах ити ол Харалаампыйдар устун олоро сылдьыбыппыт кыра эрдэхпинэ. Онто ити Сайымпа иһирэ диэн баар дии ити ханнык иһирэрий? Сайымпа иһирэ диэн Маймаа иһирэ буоллаа. Ол кэнники мин 35 сыллаах онно барбытым. Ол баран баран дьэ ол оҕонньорум 1933 сыллаахха МТС-ка үөрэнэн Ол аан ол саас борсуон тыраахтары тутан дьэ аан манныгы тырахтарыыс буолан ол хомуна иһэн холкуоска кэлэн дьэ тыраахтарынан үлэлээн чэ бурдук кыра иһиилкэ быһыылаата онон ыһан баран аны сайыным улахан уһааччылар тылаты сир паарыгар сир оҥоһуутугар сир солооһунугар кыра-кыра бааһыналары сиирэн улахан ити сайыппы бааһыната андылаахтарын иннэрэ барытын сиирэн чэ курдук эннигилээх туохтаабат буолла барыта үксэ улахан тиити силиһин дэлби кэрдэн оҕонньоттор бука бары элбэх отуччалыы киһи буолан сылдьар этибит. Онно буоллаҕа дьэ улахан силиһин дэлби ыраахтан быһыты кэрдэн ма аннын хаһан онно түүнүн уот оттон хоноҕун. Ону буоллаҕына дьэ уоту мээнэ хаҕылларбаккын олбу холбу харабыл оҕо эдэр бүппэт онно билиэхэ ол утуйбута да улахаҥҥа уурбат этибит. Ол быыһыгар отто сынньалаҥын эмиэ ол уоту харабыллаталлар олох. Оччолорго уот мээнэ син күөх кулахха түстэҕинэ тиийэн аллаха аппааны биссиин курдук көтө-көтө барар. Тыаҕа барар буол. Ону утуйар утуйбат курдук оһуоба сайын устулары куйаас баҕайы буолар. Үксү түүнүн үлэлиир этибит. Түүн сир оҥоһуутугар. Дьэ ордук солоон, ордук кэйгэллээн ити кэҥээбит ити иһэр. Оны Хаар күрүө диэн соҕуруу өттө оттонно улахан халыҥ ойуурдаах этэ, уҥа өттүгэр. Оннук. Это сайыҥпата буоллаҕына кыра. Кунаан андылаан иккэрдилэр быыһыктаах эҥин этэ. Ити барыта тус туһунан куонаан андылааҕа диэн. Муччукы Абааһы куонаан туоа диэн. Итиннэ элбэх абааһы куонаан диэн ол хомуна иһэн аҕата. Эмиэ төрдө сэниэлээх соҕус киһи баар эбит. Оннук. Ол олор бааһыналар кэччик-кэччик тус туһунан. Аны тэбириэс бааһыната эмиэ туспа этэ. Туох да баһаам этэ адьаһын. Оҥхой-оҥхой да барын нэлиһитэннэр солоот. Икки сылы быһа солообуттар. Ити быыкаатыраахтар кыамтата кыра. Онон дьэ улам-улам сылтан сыл аайы. Саамай улахан икки сыл. Онтон кэнники кэҥэтиитэ өрбө дылы барбыт. Өссө кыргызын быстаҕа. Былыргыта тус-туспа ыал бааһыналара буолар. Ыал бааһыналар, барыта биирдиилээн чааһынай ыал бааһыналара. Холобура ити Муччуһуга диэн ити арҕаа атаҕа баарды ол ким андылаах хотугу атаҕа. Инна Лааһар оҕонньор киэнэ диэн кини боппута дүгүөдэн сир эмиэ баар. Ити били сүүһү буотар сиринэн. Оны эмиэ ити кимин андылаан атаҕа иннэ гынан холбоһон. Ол хас да сылы быһа соламмыта. Хаамын улахана диэн ол эти. Ити хаар көрүөкки андылаа кини сиирэ өһүллэн 36 дуу биэскэ өһуох хайа ыһыллаах этэ. Сылын ымнаҥ истим Боппу Өлөксөй Хабарыллаевич диэн киһи кэргэнэ төрдө манныкыта Кэтириис диэн этэ. Ол салбан кыыһа этэ. Ол солууһуйан кини илиинэн мас кэрдэрэ оҕо сылдьан сассыҥҥытыгар киһибит мэлийэн хаалла. Тахсыбата. Мустан бараммыт Кэтириис тоҕо тахсыбата диибит. Ону буоллаана, эй, Кэтириис бөлөҥ буолуҕуна төрөппүт. Ампаарга утуйар оччолорго дьиэ уот кыараҕа дьукаа элбэх буолааччы. Сайын. Мас кэрдэһин. Мас Мас кэрдэһин төрүүһүттэр. Түүнүгэр кэлэн оҕолонон иһэр. Ол курдук көрүдьүөстээх былыр боппуска диэн суох. Күрүдьүөс кэлин булла. Сэрии дэнниттэн онно күүстээх элэ баар буолан холкуос күүскэ хайдан эр арыы ким элбэх үлэлээбит элбэх арыыны эти ылар доку сиэмэ үүннэҕинэ сиэмэ буолунай кэлэр син онно даҕаны кырытык үлэлээччи ханна барыа ким элбэх ылар ким оттон ылар кыһын арыы арыыны чабычаҕынан тэллэҥнэтии буолуохса улахан дохуоттаах дьону үстүү чабычахха тиийэ ылаллар ким балтараа ким икки ким чабычах таҥаан ылар баар элбэх урут быста-быста элбэх абаансаны ылбыт киһи ылара көрө буолар. Григорьевна, кстати, колхозтааһын саҕана колхозка хайдах киирэллэр этэй? Колхозтааһын саҕана аан бастаан мин оҕонньор туохтаабыт дьонуттан арахсан урут киирбит. Биир оҕуһу өлүүлан, биир ынаҕы өлүүлан, ону холбоон. Быһа бары оннук сүүһүн холбоон, элбэх сүүлээх хаһаайыстыба сылгытыгар тиийэ холбууллар эбит. Иккили-үстүү ынаҕы, уон оҕуһу, сылгыны, биэни, аты иҥини биэрэллэр эбит. Ол курдук холбооннор отто баасаларын хаҥатаннар дьэ ол хоппуос баайданар буолла. Онно Оччо ити Игнатий Лазаревичтыын эһи хаһан холбоспуккутуй? Эн хастаах этигин онно? Биһи 35 сыллааҕа күһүн Өктөөп алта чыыһылатыгар мин уол алталаах этим. Этим дии. Бастакы оҕотун хаһан оҕолорун? Бастакы оҕотун 38 сыллаах. Ол оҕо өлбүтэ. Вот ити куоракка баар кыыс буола түүрдэ сыллаах. Очо бу колхозка бастакы тыраахтар кэлбитэ Игнатий Лазаревич олордоҕо дии. Аа, кини аан бастаан кини олорбута. Борсуон диэн тыраахтар быыкаайы. Олох бырааһынньык курдук буолла. Бырааһынньык курдук. Дьэ ол тыраахтар кэлиитигэр Макыта Ыстапаан эмиэ кэлбитэ. Биир тыраахтарга иккиэ буолан кээттэр буолла. Дуу кини эһуох туһунан буолбата биир. Дьону дьол ити хатырыкты садьыбытын ити кэпсииллэр ол хатырыкка баран көрбөх биһиэхэ дьэ Тыраахтар ылбыт үһү, тыраахтар иһэр үһү диэн киһи барыта таһырда ол тэлгэһэлэрин Сөмөлүөт иһэрин курдук Ээ, оннук. Аа, сүмгүбүт. Угурдук. Инньэ гынан дьэ ол холкуоска улам-улам киирбэтэх дьоннор урут элбэхтэр эбит этэ. Бу хатырыгынан иҥин көрөр дахпына иһиттэхпинэ. Холкуос буолан баран дьэ ол сүөлэрин холбоон элбэх эти, арыыны, сиэмэни, үүнээлээх сылга сиэмэни буолунай ылаллар эбит. Дьонно көҕүлээннэр биһи эмиэ булду уопсай күүһүнэн күүскэ киирэн холбоһоммут үлэлиэххэ диэн биир да киһи оппокко киирбитэ. Мин тиийдэхпинэ ол биирдиилээн олорор киһи маймаҕа уһуоҕата бары холбонон олорор. Көх нэм ырыа тойук. Билигин ити үөҕэллэр буолуохтар. Коммунист партията атырдьахтарын кыраалларын хатыырдарын сүктэрэн баран үүрэллэр үлэҕэ диэн этэллэр. Ити олох холуннары. Киһи эт-хаан өттүнэн бу партия сокуонугар үөрэммит киһи бэйэн эккинэн-хааҥҥынан бэйэнаҕын импер бөрө араадьаннан биэрэ турар тэлиэккэ курдук уну эн эккинэн-хааҥҥынан ылынаҕын уну үлэҕин малакиһын эрээттииллэр сарсыардан син утуйуоххун баҕарар буоллаҕына хараҥа кэлэн ааҥҥын мээнэ лэбигирэтэ тураллар оччотоҕо бэргэ дииллэр үлэ ханна оннук күүрүүлээх этэ ону билигин мөҥүллэр этэллэр коммунист партиясы дьону курдук күһэйэр этэ дии. Тоҕо хаана оннук үйэ буоллаҕа. Үйэтэ оннук. Уонна көҕөн эмэ да үчүгэй Бэйэр баар. Ырыана тойугунан бараҕын. Оо, курдук кэннис үлэҕэ барарга мунчутаҕын. Туос суолга барар буол, туос сир солоонуган барар буол. Бу билиэн хадыһыр аастаана барар, уу кэлэн түспүтүҥэн. Хадыһар оннук бөҕү саҕа оккор бөрөөбөккүн билии курдук. Бүкэннигинэн холкуостан одуулар буоллаххына, бүтүннүү уу сиппэ араанай албын от баар буолааччы. Бэйэм наһаа сөтүөлүү барар буоллахпытына эмиэ онно эмиэ ыллаабыта буолар. Тыы ыллаан. Оҕо холкуостаахтар оҕолоро Бары мустан бараҥын баа. Эрдэ биэлээн мустан, биин барыйарбытан чэ, хойутаатаххына абас чааска бараҕын. Хайтара тэрээһиннээх буоларга Ол хаана ханан ханан сир оҥороллор этэ ити бааһыналар ааттарын өйдүүгүн да. Ол саҕана ити оту төрүкү оҥоох дьоҥо аатын өйдөөбөппүн гына күрү гына дэлби сиирэн уон ити хотуннан ити биһи арҕаа түбүнэн уһаайба бааһыната эҥин диэн уһаабыта онтон хос ити куруҥ диэн элбэх уһун бааһына элбэх гектардаах сирдэ хас хаалбыттын бэйэм сыл аайы улам-улам эбэн иһэллэр. Оны да оҕонньор кэнники бу куһаҕан баҕайытык киирэннэр дэлби туруҥун урааннар били кырдьан баран отонноһо тахсар, доҕор оҥосто илдьэ тахсар. Ону дьэ олох сирин аһыйан өлөөрү гынар этэ. Тоо араанай дьэ куһаҕаммытын да кыаммат буолбут дьоммут. Кырдьыга даҕаны бөҕө ол кини оҥорон сордоммут сиригэр араанай сүөһү диэн ыстаан саппыкы диэн дааса дьаакы холло-холло отон угар кытта даҕаны олордом иһэлэ. Буур да харама буолуо, бу аанньа үйэ кэлимээри буола, бу дьоннор бахайтах маннык дии. Вот этэрбэспин куллукаан, таҥныма баахаатын кыаҕын чылыгырайкаан ыстаан түптэ кыайар буолла, бэйэн харыныахтаахын ону. Сүрдээх сэбэр ыраас это бэһ оҕонньорбут олох. Оһуобай оҕонньор. Соттох диэн сир баар дибат итини хас сыллааха түөрбүттэр буолуо өйдүүбүн Соттох диэн хатыры киирэ кини оту төрдөн 5 сыллаах итиннэ баран үлэлээбит буолуохтаах. Кини үһүс сылыгар үс сылын толорон баран туохтаабыта. Бу матасыыкыл буондаты ылан кэлбитэ. Ол ол сир оҥорор. Ол сир оҥорор. Сайынын ити сортоо оҥорор солуур. Түбэлэр оттон нemi инициатива бал үчүөт тырахтырыс кэллэ диэн. Онно күөх дэм наар сиринэн баһылаан оччолорго сабыат баһылаан диэн киһи ити гэннэ кыһыҥҥы тутууларын маһын аан бастаан кинилэргэ бөһүөлэктэр оһох Ону кини мин төрүттээтим, тутуу маһа тиэйэбит, кыһыны быһа диир. Ол быыһыгар от тиэйэллэр. Ону буоллаҕына ити оһуоба чорботон бэлиэтиир этэ. Дугун Николаевич диэн дьэ кыахтаах үһү үөскээн эрэр. Мас диэн өтөрдүн киниэхэ көтөхтөрөбүт. Биһи төбөтүн иккилии киһи буола көтөҕөбүт диир этэ. Тугу долгутууга ити улахан бэрэминэни. Төбөтүн эрэ быһаллар. Тутууга киирбэт өт. Григорьевна ити быйыл 200 сылынан сибээстээн бу нэһилиэк историяларын үөрэтии бара сылдьар. Ону бу Афанасий Николаевич бүгүн эһигиттэн Маймаҕа историятын ыйыталаһа кэлэн олорор. Афанасий Николаевич вопростаргын биэрэн ыытабын. Ити Кутуков Бүөтүр оҕонньор диэн Хубулла диэн. Хоһаата Субулла диэн. Ити кэнники үллээбэт буолтун эрэ кэннэ көрбүтүм. Ити кини оччолорго хронометр диэн ити борухуоттар иҥин кэлэннэр тоҥоллор эбит. Ити харгылааннанаан иҥин атара биэрэгинэн. Онно буоллаана ол ити нуучча хайдах улахан көлөлөрө холкуос кэнэ наар көлөннөн тиэллэр ол. Ол таһаҕас куоракка. То бородукта уулу ону бурдук курустуу сүнньэ быстыбыт дииллэр этэ. Нэһиилэ билэр. Сиэмэ курдук. Это бурдук. Оргот таһар бурдук. Ити маҥнайгы председатель курдук ити хаһыакка көстөрдү. Нэһилиэк сэбиэтин председателэ. Ааннаны өрөбүлүүсүйэ буолуутугар кини буолла солбуйааччы үһү. Ана туга улахана буоллаана лааһыр оҕонньор улахан уола Куонаан диэн. Ити билии ким ити хаамыылаах Харысиас диэн баар Ити аҕата. Ити аҕата да. Ити аҕата Куонаан диэн. Онно буоллаҕына ол манныгы били туох буолуутун саҕана Эмиэ обуутап буолла. Аа маны обуутап буолан лааһарабыс диэн. Солбуйааччы буола охсубулла үһү. Йоо кини тылынан ардьахха ыараатарынан. Дылаа онно ол митигдаан саҕана ол төһө да уурайбынын субуллабас уолас этэр тыла хабыалас диidi оннук сытыы тыллаах диэннэр хоһоон айаллар этэ. Бу Оччоҕуна ким Өрөпкүөн бэрэсэдээтэллэринэн чэ манныгы сэбиэттэр мин өрдүүрбүнэн быһыылаах. Аа кинилэр үлэлээн бүппүттэрин ити ол холкуос буолан кэнники да ол ити ол кинилэр кэннилэриттэн Суханов Сахар Дьакараабыс ити мин тигдэҕим Уонна олорор ити. Миитэрэй ити Егор ата Миитэрэй Куонанович бу чообу киһи Ити киһи уола. Ити киһи уола. Уонна Харычыастан балыс ити. Бэстиригэ Харычыастан. Аҕалара биир буоллаҕа. Бу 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 туох Олорбут сирдэрэ ити бэһ атаҕата да. Аан бастаан сэбиэскэй былаас буолуута дьэтиг сытыы тыллаахтар этилэр. Баайдары кэнэйдээбит дьон. Уонна ким абааһы куонаан? Абааһы куонаан диэн сүрдээх бэтиэхэлээҕэ үһү. Дьэ ол туһунан Эмиэ өрөбүлүүсүйэ оҕустан өйдөөх санаалаах. Ити арыылаахха олороллор үһү. Ону ити мин оҕонньорум саастыыта кыралар элбэхтэр буоллаҕа. Олору буоллаҕына кыллаах сүөҥэйинэн, алаайанынан Лэппиэскэннэн күндүлүүр үһү буолан түһэрэн, үөһэттэн сардаана диэн баар буолар. Сүөҥэйи онно ууранна аһаталлар иирдээри. Ону түөрөҥстөҕө олордон биэрэр үһү, алаайаны лэппиэскэни кутан биэрэр үһү, оччоҕо дьадаҥы дьон оҕолоро аһыыра кыра буолла. Уонна ону аһатан-аһатан баран ол ныҥыйа бааһынатын тахсар дэлби бука бары сытыарар үһү уонна бары хотуоктууллар. О баайдар дик, о батталлаах диэн ону дьаһайар быһыылаах диэн оҕонньорум кэпсиир. Куонан аҕатын аата биллибэт буолла. Куонан аҕатын аатын билбэппин. Өйдөөбөккүн. Ыччаттарыттан ол биир өлбүт уол уонна кыргыттар хайта эрэ бааллар буола сылдьыбыттар. Биир кыыс ити Ыстахаана Маһарамаан дии киһи ойох барыма улахан кыыһа өлбүт үксэллик буолан. Инна Хатырыкка. Но но но. Аччыы кыыһа Ааныс диэн 32 сыллаахха үскэ дуу милиция начальнига киһи. Боломуочунайдыы тахса сылдьан буссан ылан баран хаалбыт. Помните өйдүүр Ассыкалаана диэн. Ээ, Ээ, ол киһитин аатын билбэппин. Ити Өлүөхүмэ да туох да киһитэ бадаҕа. Бөтүҥ буотахта. Суох. Өлүөхүмэ киһитин билбэппиттэр. Аатын да Испаниятын билбэппин. Онтон элбэх оҕоломмотохтор быһыылаах. Биир кыыстаахтар үһү. Онтойдорум ылаба хойут, хойут буолбата туохха арбыҥа отонун ыһыктыганнар, ээ хаптаҕастыы сылдьаннар күөл уҥуор ытан аастар. Онон Намҥа ууннан иппиттэр тиийбэккэ быстыбыт иһин сытыйан испит. Ол ааныс киэн. Онан кыыһааныс киэн. Уолунда. Ээ кыыһын оҕотун. Уол буолан ити ким Киллэмҥэ ол мандьыыт тоһууругар түбэһэн өллөҕө инньэ дииллэр ити. Ол аатын биэрэн хомуна эмит буолла. Ол уол аатын. Те бу Маймаҕа уонна эһэни ыаллар кимнээх олорбуттар курдук иһиллэр ити. Италияха Өлөксөй өссө улахан кыал туоҕа суох, баайа суох киһи нэп саҕаттан лаһаҕалаан. Аллаха Өлөксөй этэллэр этэ үөрэҕэ суох киһи дииллэр этэ. Бу маска кэрдэн хаччытын суоттуур үһү. Уонна өссө кини ол иһи дьоппуон иҥин сириэнэ эргиэн кэлэр үһү. Табаар иҥин аҕалан уопсайынан таҥнар таҥаас бордукта аҕалан ити эккэ арыыга дьоҥҥо туохтан дуобардаһын хайаан биэрэр үһү. Онтугай малаана ол дуобарын күһүн мунньа-мунньа бара сүүһүнэн ылар үһү. Сүүһүнэн ылар аллара туохтаах ылбаттар. Быыкаайыты чөмпкө баар ылбаттар. Холуланнара кыра. Ити тоҥноҕуна онно ол сүүһүтүн буойуну курдук өлөттөрөр үһү уонна бэйэтэ кыһыл этин эрэ ылан ыскылаатыгар таһааттарар. Ким өлөрбүт тиийэ истэр бүтүннүү ылар туйахтарын. Инньэнэн былыргы ото биирдии килиэн ахтаа дьоҥум Аллахай сыылай бэйэтий дэһэ буола икки сүүһүн өлөрдөхтүн. Онно. Этэрбэһэ буола атах таҥаһа. Оттон ыскылаата ханан баар? Ыскылаата билии тура этээстээх. Ити Ити киниэнэ, ити киниэнэ ол алдьархай атыыһыт киэнэ. Дьиэтэ буоллаан ити билигин туох да бу ыччаттан үүтүн бэлиэтэ эбитэ дуу былырын бара сылдьан түннүк да суох, аан да суох, да суол ыскылааһын арҕаа атаҕын тостастан эҥээстэр олбуоруттан биир тиис саҕанньанар мас суох, кэнники мээнэ тупсарбыта саа диҥҥэ улаппыттара тулатыган бурдук ыстатыйанньа оҥоро эгэ ол кэлиэ да бүтүннүү түһүлтэн аатты туох да олох итиир да галлахха холобура ол ити ким дьиэтин эмиэ манна сыһыана да сыһыаннаах да диэххэ били аатырбыт биригэдьиир Ньукулай Пилиппиевич Сабаакын дьиэтин биир да түннүгэ оҥорбут тыһынньаҥаата били маҥан дьиэтин Күннээн күөнэхтээн олорбут диэтэ. Дьэ бу сэптэр сэбиргэллэр били ыччакка туох буруйу оҥоро тураллар. Кинилэр ийэлэрин аҕаларын иһин көппөтөн улаатыннарбыт бу сэптэр сэбиргэллэр иччилэрин дьиэлэрэ хааллаҕа. Ыччаттаахтара буолуо онно баҕар туһаныахтара эбитэ буолуо бу дьоннор. Ити уол Ньукулай сиэнэ баҕас. Биир да түннүк оһох буолбут. Уонна итибэ маҥдьа оҕонньоро мин сүүйдү өйдөөбөппүн этэн төһөтүн өйдүүрүҥ Маҥдьа оҕонньоро ити кимнээх? Таас аҕата. Таас аҕата. Ити киннин собакыттар иһэллэринэн бииргэ төрөөбүт Аччыы Хабырыыс диэн аатыра. Ити били суура. Итилэр ийэлэрин, собактар ийэлэрин туоҕа. Аҕата. Итилэр булчут Мандьа Хабырыыс уоллаан мас ылгыһы. Былыргы Хоттуста оҕонньор диэн баар үһү. Ол олордуҥ балай ити улахан оскуола тутуутугар бука бары собуотунньугунан тутуллубут дьиэ. Биһиги урда хачча аахтарбатах дьиэтэ. Ити дьиэ оскуола маһыгар мин аҕам кытта эмиэ ити барыта уус Угуһ уонна ат таспыт дуо? Мин онно өйдүүр этим. Онно. Кэпсэтэллэр. Инньэ дииллэр. Аа маһын. Кэрдэн таһыыта барыта уус та ат. Ити үлүгэрдээх сөп. Бытахай хаһаайыстыба күн чэ сыыппара түһэр быһыылаах. Холобура биир кустаах уон хонук, биир аттаах уон хонук, икки көлөлөөх 20 күнүллээн биириэ оннук курдук истэр этим. Өйдүүр этим. Бачча бэлэмнэни киллэрэҕин. Аа, бачча бэлэмнэни киллэрэҕин. Көлөн ахсаанынан түһэр быһыылаах. Уонна мин көрөрдөхпүнэ бастаан бүтэй бу бөһүөлэктэрбит кытыыларынан ходуһу бүтэйэ бэһээтинэ сүллү үүт үүт бүтэй буолар этэ. Өрүһүн интэн ыраат, инне иҥин-иҥин диэн ити бэһанныгына элбэх ааттаах Онно. Хадыһалар бааллар, сир буолунай курдук. Ити эбэ диэн бэһанныгына ити көстөн турар бу дьэллиҥэ. Өрүскэ киир. Ити оттонор этэ эмиэ. Оттонно. Митийдэхпинэ. Инне күрүө бүтэй түөт үүттээх ити сүлбүөс бүтэйит. Былыргы бүтэйдэр олох ол былыргы олохтоохтор диэн. Этэллэр эти ити кими Ныгыйаны наһаа батталлаах диэн кэпсииллэр. Дьону наар тарынан аһатар. Арыы оҕону хаһаанар наар суора уутунан тарынан ымдаанынан аһатан оттотор алдьархай батталлаах киһи дииллэр этэ. Состокуоттар буоллаҕына кулаахтаабатахтар эмиэ Итилэр эмиэ наар дьону аһатар биэрэллэр ити билигин. Үтүө санаалаах. Үтүө санаалаах дьон. Инньэ гынан дьону дэлби мэкчилээбитэ. Бу алдьархайы эмиэ мэкчилии сатаабыттар дуо бу кэнникинэн бокуой биэрбэтэхтэр. Аһаан сиэн ото олорбут дьоннор уола ити. Ныгыйана оһуоба хаҥараллар этэ. Дьэ, мин ийэм да алдьархайы туох сирбэт этэ. Киниттэн сэппэрээтэр ылбытым, киниттэн оннугу ылбытым, манныгы ылбытым диye. Тутумаатта ол Дьоппуонун эргинэр ити итэҕэстэр табаарыны өттүн барытын хааччыйна ону босхо ылыахтара остолорго сыанатынан таһаарар буолбуттар эмиэ. Ону билигин кудуйа кэлбит ыргынак курдук. Сөбүлэһэннэр сүүһүнэн доҕордоһор буоллахтар. Дьоппуон табаары буолан кинин аҕалар. Ити билигин дьоҥҥо хаһан эрэ былыргыны көрдөххүнэ билигин суох табаардар. Туоххаппытын оҥороллоро 70 өҥнөнөн көрсөйдү кысыраннаҕара хараара доҕоро. Сөбүсэ тугуйтаан. Сөбүттүк. Хаары солколор. Уонна хороҕун маары туохтаабытым. Софья Григорьевна. Бандиттар тустарынан эн Бандиттар тустарынан дьүҥ. Бандиттар тустарынан да бандиттар тустарынан да хас сыл диэх көһөбүт. Тэ мин оҕонньорум манчылаар быһыла араа туохтаах туоннаах Онно кэлэннэр диэтиннэ ой хас сыллаабыт уһа эбитэ буолла. Мин 14 сыллаах көрүөх күн диир этим. Чэ буолла хаһыгар таххай. Сүбэ биэһигэр, сүбэ түөртэ сүбэ биэһэ. Сүбэ үс, сүбэ түөрт. Сүбэ үс, сүбэ түөрт деген Тоҕустаах да уоннаах да курдук этэр. Онно буоллаҕа мандьыыт кэлэн ааҥнаабытын түүннэри күнүстэри ити эрэйдээхи хорҕоҕо эрдэһирдэрэ кэлэн атыыр сайылыгаччы миллибиттэр бары. Харайыгар дии. Сайылыгар атыыр сайылыга диэн баар. Онно симиллэннэр да ол оҕо дьахтар кэлэннэр да ол Сэмэнэп этэрээтэ диэбитэ. Ону үүдэкчи бile кими этэр этэ, матаҕа оҕонньору. Итиччэ ол биһи оҕуспутун ыла сиэбит оҕонньор курдук. Уонна мин аҕабын өлөрө сыспыт этэ кэпсиир этэ. Инне үс хоммуттар үһү маймаҕа. Онно буоллаҕына ол ол ыаллар ыаллартан биһи ол аҕа лааһыр оҕонньортон биир кунаны ыланнар ныҥыйа оҕонньор ылан биэрбит. Бу дьонтон манна ууһула сиэн. Биир сайын түптээх сүүһү кэлэн ону ыйан биэрэр. Ону ол аҕабын мин аҕабын тугу эрэ куруускалан ылбыккын диэн бэдэн хантан ол кинилэри өрө көрүөҕэ киирэн дьэ улам мандьык-мандьык курдук өлөрө сыспыта дии кырбаары ылбыта дии биир киһи киирэн быыһаабыта дии ол бэйэлэрин истэриттэн ол сылдьан буоллаҕына ити киһи умааннаныттан ол тугу ойуулаах тугу эрэ маннык бытырыыс курдугу хаһы да булбут кырнааты ыһан тугайа Ону булан аҕалан ити состукуоптар ити олбуордарын иннэ баасыламмыттар. Ити кимнэр орден олорор олбуоругар. Онну бэрийдэ ону булан халабыраһын аҕалан биэрбит. Онну буоллаан дьоо кэмпиэт саахар Итиннэ ол ону аҕалбытыгар ол Сэмэнэп мадьыын хас да биир баайы табаҕа биэрбит. Уонна бу ырбааһын тоһуттарым онно куоһук саахары кутан биэрбит. Манньалаабыт ол аата. Ону буоллаан ити биир Суоппуйа эмээхсин диэн эһиги эбэҕит олоппоһуна сылдьар эмээххин баара. Ол онно онно сүүрдэн аҕалбыт. Ону аҕалан ол нэһиилэ аҕаллым дии, ыарахан баҕайы дии. Кыра уулуһурдаах. Онон онтон дьоно көспүт сирин билэр, ону ол ынахтара аҕыйах буоллааһырдарын. Онно ол аҕалан хаалларбыт сороҕун. Эмээхиҥҥэ эмээхин онто холаан кыры-кырын ылбыт уонна арыы сыыһа биэрэн ыыппыт. Онно киирэн хааттаран олордохторо, иби мальдиктан саһан. Саспыт тэһирбит чугас соҕус. Инньэ гынан дьослуорга табах тоһуоҕу, э уонна чэй диэтэ бадаҕа. Ону килэрэн дьо салыбыратан килэрэн. О куттана куттана куттанар ба дьон куттанарын билэн. Инньэ диэн кэпсиир этэ. Отто жеребкомнар онно ханна барбыттарый? Өрүккүөмнэрин буллаан онно били буулаабыттарыган эрдэ били иһэллэн билэн дүүгэдэн манныгы атах быыкыытабы. Быраан үйүтү туойдаах быраан үрдэ таххан онну үөһэннэ көрөр. Куонаан икки субуллар. Инньэ диэн кэпсииллэр этэ. Бир арба туойдаах Үс хоммуттар үһүтиннэ. Онно дьоҕо ити маймаа оти дьүһүннээх тугун бүтүннэ хара буорунан көрбөх аттарын тугу аһатыахтара баа тула баайан ыал аайы тула баайан. Ону төһө ыал бар булуй? Э, онно иһин балаҕанын балаҕан була барыта хойуу хойуу диэн аатырып элбэхтэр. Хойуу маймаҕа диэн. Э, өтө онно бөҕө буолунай. Ону иһин куруйа хаһаа дуоннаах буоллах. Ону да бу тоҕута астаран да бу хахан. Сордообуттар диэн ол кырдьаҕастар да кэпсииллэр этэ. Дьэ сөп, Софья Григорьевна бэйэтэ алта оҕолоох, сүүрбэттэн тахса сиэннэммит, өссө хос сиэннээх. Бу улуус 200 сылынар дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу баҕарыаҥ этэй, бу кэлэр ыччаттарга баҕа санааҕын тириэрдибэккин. Баҕа санаам диэн ыччаттар оттон наһаа олохпут сатарыйар сокуону таһааран эбистэ. Баҕа санаам диэн мин баҕа санаам туолан ааспыт быһыылаах. Баҕа санаам бу кэлимсилээһин урукку курдук кыра холкуос тэриллэрэ буоллар ыччаттар үлэлээх-хамнастаах буолуо этилэр. Манныгы баҕам ити. Иккиһин буоллаҕына бу оҕолорун дьэ үлэһит оҥороорулар баардарын-суохтарын тэбии-тэбии үөрэххэ ыытаннар исписэлиис оҥорон таһаараллар. Дьуппуланан тахсаллар. Ону үлэ суох. Ол ити ыалдьар кыһалҕалаах куорат да балыыһата ыһыттым. Бу Намҥа буола сыттана сытабын. Онно дьэ тайахтаах эмээххиттэр оҕонньоттор үлэлииллэр. Бу манна, бу эмтиир тэрилтэлэргэ. Оттон быраас буолбут, учуутал буолбут, арааны туохтарбыт, ыччаттарбыт миэстэ тиксибэттэр. Биэнсийэлээхтэр хос-хос харчыны таптайаллар, хамнаһы. Оттон ыччаттарбыт былыр үөрэҕи бүтэрэн баран уһугар ити араанайга ымньанан хаалаллар. Ити биһи тоҕо бирисидиэннээх буолабытый? Итини биһи киһи саха сирэ бэйэтин бэйэтэ көрүнэргэ быраап биэрэр турар быһыылаах, иэх балаа өйдөөтөхпүнэ, онон биһи бэрэсидьиэммит итиннэ улахан кыһамньытын ууран бу инники өттүнэн ыччаттарга үлэ-хамнас тахсар оҥордук, миэстэ тахсар буолар диэн. Бу былыргылыы холкуоһу саҥа тэрийиэххэ наада, кэлимсэлиэххэ наада уонна бу үөрэҕи бүтэрэр оҕолорго миэстэни таһаарыахха наада. Биэнсийэлээхтэр биһи тоҕо хос-хос үлэлиэтибит? Үлэ миэстэтин таһаарыахха. Бай, үлэ миэстэтин таһаарыахха наада. Ити ыһылланнар да хамырсааҕын кубулуйаллар, ити ыһылланнар үлэ көстүбэккэ эрэ дьараанайга кубулуйаллар. Баракаастарга тиийэллэр. Баракаастарга түбэһэн хаалаллар. Туох коллектив түбэһэриттэн булу. Куһаҕан компания түбэстэҕинэ ыччаттарбы куһаҕаҥҥа тиийэллэр, үчүгэй түбэстэҕинэ тоҕо атыыһыт буолан байан барыахтара, куһаҕаҥҥа түбэстэхтэринэ өлүүгэ-өлүүгэ тиийэллэр. Бу олох куһаҕан туох кэллэ. Дьон мин этэрбинэн ол аны кэлэн бу ыһыллыбыт демократияны туох да көннөрбөт буолла. Көннөрүнүөххэ сөп этэ бэйэм сахалыы санаабар. Биһи бэйэбит салайааччыларбыт көннөрүөх. Итинниги тэрийиэхтэрин сөп этэ. Тоҕо биһи тыһыынчаннан киһи куоластааммыт саха сирин дьоно кинилэргэ быраап биэрэбит, биһигини салайдын диэн. Софья Григорьевна, кэпсээниҥ иһин махтанабыт. Түһэн да хаалым элбэҕи да кэпсиэм этэ. Доруобуйаны баҕарабыт. Баһыы балар. Баал.